Nei, meðan fundurinn það PISA, til 4:30. Segir innan mæsa. Stefna því. Mjög gott að fá hérna í byrjun hjálp frá deildarforseta til þess að koma þessu rétt. Ég vona að þetta sjáist rétt í útsendingu núna. Þessi fína mynd hér. Og já, kannski. Þau ykkur öll bara hjartanlega velkomin sem eru komin inn í salinn og það eru auðvitað margir að fylgjast með líka heima. Og svo ég líka gott að með það, þó maður mæti ekki í salinn og fylgist ekki með á rauntíma, þá þetta tekið upp og það hægt að horfa á eftir á og hérna, það allir fyrir okkar munna líka. Við ætlum að fara eftir síðasti fundurinn, 7, þar sem við höfum staðið saman að nokkuð mörg hér að fundaröð PISA. Ég heiti Heiða Björg Hilmisdóttir og formaður sambands íslenskra sveitarfélaga. Og við höfum staðið þessu ásamt menntavísindasviði hér í HÍ og barnamálaráðuneytinu, kennarasambandinu og heimili og skóla og svo þetta menntamálastofnun sem var að skipta nafn bara á dögunum og heitir núna miðstöð menntunar og skóla þjónustu. Það ekki? Já, fylgist með sko. Við erum búin að fá hérna 2 sérfræðinga, prófessor og sérfræðing til þess að aðeins að tala þetta mikilvæga málefni sem eru auðvitað jöfnuður og menntun. Og við sem erum í stjórnmálum tölum við gjarnan það að menntakerfi okkar sé okkar helsta jöfnunartæki. Þar getum við í rauninni jafna stöðu barna og fólks og reynt að gera samfélagið okkar betra. Svo er spurning hvernig okkur gengur og niðurstöður PISA núna, já eins og ég sé svona, kannski ekki búin að kafa í stjúptofun í þessu sérfræðingarnir hér, bendanum til þess að við getum gert ýmislegt til þess að bæta jöfnunartæki sem menntakerfið og ekki bara hér á Íslandi, heldur bara í Evrópu. Þannig ég er mjög spennt að hlusta á þetta og þess vegna líka fannst mér bara mikill heiður af því að fá að stýra þessum fundi. Við fáum hérna David Reimer sem prófessor í Háskólanum og síðan fáum við Helga Eiríkur Eyjólfsson sem sérfræðingur í ráðuneytinu. Svo erum við með 2 stúlkur hér á vettvangi sem ætla að segja okkur aðeins frá hvernig þetta horfir við þeim og síðan pallborð og þá fá ég að spyrja. En núna ætla ég fyrst að leyfa þeim aðeins að tala og svo spurningar í lokin. Þannig að það spurning hvort að þú vilt ekki byrja. David, gjörðu svo vel. Nú ætlum við að sjá hvort þetta tekst þeim. Þetta segir okkur hvort þetta sjást. Það lítur að vera. Það sést vel í glærurnar. Já, bara setja þær í skjá. Vel gert. Og gjörðu svo vel. Yes. Alla tala á ensku, but you can also ask in Icelandic later on in the discussion. I think I should understand most of the questions. So my name is Dave Reimer. I'm a sociologist of education, and PISA has, followed me for a long time. I'm originally from Germany, and back when the PISA results were first introduced in Germany in the year 2000, was a big PISA shock. And the biggest shock was, of course, that Germany wasn't as high on the list and the rankings as everybody thought where it should be. And the second shock was how big or how large the inequalities in student performance were, both in terms of what do the parents do, but also according to immigrant background. And this has also led to a lot of educational research, which is of course a good thing. So I'll just give you a few observations. It's a little bit eclectic, a few topics, but I just thought I mentioned or go over some of the main things that I find important. But please don't hesitate to ask me more questions about these topics. So this is and I'll just skip briefly over that, but we'll start with relevance. Why is it relevant to talk about inequality? Well, of course, it's a value question. We have meritocratic ideals. It's not ideal that students do not do well in school because, they have different backgrounds. That's the one question. The OECD might give you a different question or a different answer to this question, which has to do with the economic performance. There's very solid evidence that those countries that do well in PISA and, similar studies also do well sort of for the economy. I'll just read from this paper from Hanushek and Brosman, empirical analysis of differences in growth rates, reach a simple conclusion.
long run growth and gross domestic product, GDP, is largely determined by the skills of a nation's population. Moreover, the relevant skills can be readily gauged by standardized tests of cognitive achievement. And that's relatively solid evidence showing that, I mean, those countries that produce, highly skilled individuals tend to do well. That's of course also one argument. What does that have to do with inequality as such? Again, also from economics, there's this long debate about equality versus efficiency. I mean, is there a trade? What does that mean? And what this trade-off would mean is efficiency means we just achieve high average scores, being high on this PISA list. And equality, of course, means that everybody, does very well, irrespective of what background the students have. And some economists have claimed, okay, you can achieve a lot of equality when everybody does, badly in the test. Everybody's the same. Great, we have a lot of equality, but that means that we don't have many high achieving students. But again, I mean, PISA, and especially the head of PISA, Andreas Schleicher, have a very different take on this. And this is maybe also something that PISA results have shown so far, that actually it's not a trade-off, it's a little bit the other way around. This is one of these, type of slides that has been produced by the OECD for quite some time. Here you see like this, the x-axis and the y-axis, where the equality on the x-axis and performance on the y-axis. And I don't know if you can see this on the screen, but this is where you want to be. You want to be Finland. This is year 2009, by the way. This is equality here. I won't explain how it's measured. This is performance. In Finland, at least in the past, has managed to be top on both ends. I mean, they're very high performance overall, but also very high, equality. Iceland has been a champion historically, at least, for equality, but maybe, not a champion of overall high performance. But if anything, PISA has shown that it's not a trade-off. If typically countries performing very well are also countries that don't have particularly high inequality. And you definitely do not want to be Hungary, right? With, not very high performance with a lot of inequality, which also has not changed. That's basically a little bit of the motivation. I mean, raising the overall level also has to do with raising the level of the more disadvantaged students. Then we talk about this. There's this definition that educational researchers really like to do a lot. Like to talk a lot about, which is important. The difference between educational achievement on the one hand and educational attainment. And if we talk about PISA and all these test scores, international large-scale assessment, it's educational achievement that's at the forefront. That's actual performance, skills, competencies of individuals in relation to education. But in education, you also get degrees, certificates, you get a tertiary degree at the university degree here at this institution, formal qualifications. And these are related. Of course, you need to have certain skills to achieve these skills, but it's still not quite the same. Why it's not quite the same? This is actually a graph that Helgi actually was so nice to produce for me for this lecture. Here you can see this is based on a question of the most recent PISA survey, where students were asked what kind of educational level do you expect to attain? And here it was specifically the question, do you expect to attain a university degree? And what Helgi did here for me was he just looked at students who have the same level of performance, which was average performance. So all of these students have an average performance in mathematics. And you can see those, I won't explain exactly how it's measured, but the disadvantaged students, we have the middle class students, we have the privileged students. Again, they all have the same level of performance in PISA, and the privileged students, 60% of them say they, intend or they think they will attain a tertiary degree, and it's only 30% of the more disadvantaged students. So there's still differences beyond performance, which of course have to do with the home environment and all the factors that, sociologists, education have studied for a long time. But it's just to say that there is something also beyond just pure performance, which has to do with, educational decisions later on. And it's a mixture of both that, produces these inequalities. And maybe to elaborate a little bit on this, it's a recent figure based on data from the European Social Survey, where we also have Iceland here. You know where it is, right? So, and there, the level of inequality in terms of, again, attaining a tertiary degree in relation to what parental home
individuals came from. And here you can see that Iceland, I mean, lighter shades means less inequality, is one of the countries, that has less compared to other countries, does not have particularly high inequality, but it's also not much lower than, for example, Germany, same colors, England, the other Nordic countries. So Iceland is very average, and what the numbers, these are risk ratios, I don't have to explain, but what the numbers for Iceland actually indicate is that the chance of somebody who has a parent with a university degree of also attaining a university degree is 70%, roughly. Whereas if you do not have a parent with a university degree, your chance is only 30%. So also, I mean, not super high inequality compared to other countries, but still also quite considerable. Maybe also increasing, but that's something Helgi will talk about when he's up. Then the measurement of inequality. It's, of course, we could have a whole sort of seminar about this, but still important to know. What PISA does, they constructed their own index. It's called the ESCS index. Took me a long time to memorize those letters. The Index of Economic, Social, and Cultural Status. And it's basically a composite of these three components: highest parental occupation, highest education of parents in years, and index of home possessions. Students ask, okay, do you have a washing machine at home? Do you have a computer at home? Do your parents have a car? And so forth. And that's, of course, that's designed to measure economic wealth. It's not, I mean, the rationale, I mean, I looked at a technical report, it's basically just other researchers have done it. It's not theoretically informed, it's just the standard research, what it's done. And the reason why it's done is because if you look at these dimensions, you could also look, okay, how is inequality in student performance based on parental income? How is inequality based on parental education? How is inequality based on parental jobs? They correlate quite highly, so it's just much more practical to basically combine this in one index. And it's still artificial; it doesn't mean something on its own. And maybe different, classifications will be needed for different research questions. Maybe it's also quite relevant to know, okay, what if you only look at mothers and look at, girls' performance, which might make a difference as opposed to sons and so forth. But it's important to remember. It's also important to remember that this background measurement is not a causal factor per se. It's just a proxy, basically a variable that indicates some other factors that might be the causal factor. So it's not that you have level of education is important as such. It's maybe that parents who have high levels of education read more to their parents and so forth. Again, it's a long discussion. But my conclusion of this is this index is okay. I mean, maybe you have to do something else if you're interested in a more specific issue, but this works quite well. I don't think that one has to say, okay, this measurement, we have to throw it out of the window. And I think the PISA results have shown this. Switching to schooling systems, so we observe these inequalities. Students, from disadvantaged homes do worse in PISA here in Iceland and everywhere else. I mean, it must be the school, yes, but of course the school is not everything. It can also be the case that one has a fairly, first of all, one can have a fairly equitable society and a fairly unequal schooling system where maybe disadvantaged students don't get a lot of support. But it might also be the other way around. You might have a very equality-focused schooling system where students get supported in a really good way, but there are many disadvantaged, students in the system from poor families, and then school can only do so much. So one also has to sort of think about the composition of the population, especially if there may be, a lot of students from different backgrounds, immigration backgrounds, from countries where the parents maybe didn't achieve, very high levels of schooling. So that also plays a role. When interpreting these results and overall, also this is a thing that's quite important to my research, generally speaking. There are many, especially sociologists, who have this, have hypothesis about that school makes everything worse. I mean, these students come, to school and everybody's equal, and then the poor minority students are discriminated against, which might still happen. But there's also a lot of research showing that, give or take, or thinking about what schools actually do, if anything, they do not increase inequality. That's mostly based on so-called summer learning studies, where where
test performance is measured before, at the end of the school year and after this long summer break, especially in the United States. And these results have shown that in the summer break, when students are not in school, inequalities tend to grow. So that's a long list of research here, but just a small comment on this. And then, of course, I mean, the school system is not everything. Parents do a lot of things or don't do a lot of things at home. The whole home literacy environment is important, And again, some of you might be familiar with this research, but this is a figure that I often show to my students. This is actually vocabulary. This is a study from the United States. Vocabulary of, I mean, of 18 months old. Are you still a baby? Young kids at 18 months, infants. And a 24-month-old from higher SES and lower SES status. And you can see that there's already a gap in vocabulary that these children know at this age. And that gap is growing. This is very reliable measurements. And some of you might have also heard this number, the 32 million word gap. It's based on an intense observational study by two, Canadian/American researchers who had, did observations of, welfare recipient families and wealthy families, and found out that, they looked at the time and counted the words spoken, and they then measured that, or came to the conclusion that at age 4, the more privileged kids will have heard 32 million words more. So, again, thinking about factors outside of the school. And then finally, thinking about, especially this is a lot of research that came out of PISA or the Finnish success in PISA. There are also many people who pointed to, especially this sociologist, Hannu Simola, saying that, well, it's, the school system in Finland might be good, but there are also some other things that, might not function quite as well. And one should sort of look at the whole picture, the history of the schooling system in society as general. Also, home literacy environments. And if I remember correctly, that children in Finland are taught to read even before they enter school. Factors like that. So the broader society needs to be taken into account. Oops, that slide doesn't work out for some reason. Yeah, but that's not to say that schooling systems, school effects do not matter. They do matter. You probably can see this, So differences in instruction time, how much instruction time students get, do matter, based on these school studies. Difference in teacher quality matters. School autonomy can matter. Whether or not one has external exams, and tracking. Although tracking means that at what point in the schooling career are students tracked into different school systems or schools types. And there we know that this school systems such as Germany or Hungary that tend to divide students early, they also tend to sort of create more inequality, which is not the case in Iceland, by the way. Well, and then the big question, that's maybe the discussion also after Helgi's talk, what can be done to tackle inequality? Well, it's a long list, but of course, if you want to change differences in performance, this is, of course, one has to start early, and of course, do something for those students who do not have the best, and everybody knows that, who come with some disadvantages, So the whole focus on early childhood is very, very clear, but also the school factors and factors outside the school system need to be, considered. But there are, of course, no quick fixes. It is somewhat easier to do something about those, factors related to educational achievement, because if it's about, this is the figure I showed you before. It's about making a decision. Should I go on to university? Should I, choose a fram school, or should I drop out? Then at these decision points, students, it's easier to influence students in a positive direction. It's about, okay, not dropping out, for example. It's much more difficult to raise somebody's level of reading from, this level to a much higher level. Not impossible, but would take a lot of time and effort. And maybe in that vein, it's maybe also not surprising that the OECD has recently, this is a report that just came out, challenging social inequality through career guidance. So career guidance as a field has received much more attention, because of course it is a field that can help students along these lines when it's about educational decisions, and making sort of informed decisions that prevent dropout and lead to better match between
can I say, the talents and what students want to achieve. And then very briefly, I'll make some, some promotion of my own work. I recently started a project where we tried to do exactly this. Also in Iceland, we tried to, design some interventions aimed at reducing inequality at these transitions in the schooling system. The transition from, in Iceland, it would be 10th grade to framhaldsskóla, and then also the transition from framhaldsskóla to university, with the goal to reduce inequality so that maybe also more working class students, make more ambitious choices, and yeah, we have different things we want to do, including individual and collective guidance and work with videos and so forth. So if you're interested in that, I can also talk about this more. But now I've taken too much time, so now it's Helgi's turn. So, thank you. Kærar þakkir fyrir þetta, mjög áhugaverk og ég held að sé mikilvægt að Helgi komi bara varstu með hérna á eftir, en ekki sleppa þessum og opna þína. Ekki. Varstu með þína. Já. Ok. Rödd hérna úr hvers það að handa ná. Já. Það ekki að loka þessu og opna PDF-skil bara. Slökk á báðum. Það er hérna bara bæði. Sér nú vel þér. Já, þetta ekki spurning, gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Ég er semst Helgi Eiríkur, ég starfa í mennta- og barnamálaráðuneytinu, skrifstofu greiningu og fjármála, og ég ætlaði svona að fara aðeins yfir það sem við er meðal annars í niðurstöðurskýrslu og svo aðeins svona meira sem er ekki niðurstöðurskýrslunni meðal annars. Já, hérna svona yfirlitað sem ég ætla að fara yfir, smá bakgrunnur, hvernig áhrif félagslega og bakgrunnur PISA eru metin og svona smá samhengi og smá fyrirvari. Þannig að ef þið hafið eitthvað að klæða upp á þetta, þá bara klæðið þau upp á mig en ekki ráðuneytið. Nú eins og David fór svo sem ágætlega yfir, þá vísar þetta hugtak og ójöfn tækifæri til menntunar sem var svona titillinn á kaflanum í skýrslunni. Þetta er mismunandi menntunarstigi fólks eftir stéttabakgrunn og þeim oft skipt upp í tvo þætti. Svona primary áhrif og secondary áhrif á ensku. Það eru áhrif námsárangurs, óbein áhrif, valið í gegnum námsárangurs og kannski bein áhrif eða áhrif vals. Munið eftir myndinni súliröddunum áðan, hversu líklegt nemendum fannst að myndu ljúka háskólanámi á 15 árum, að þá það rauninni þessi secondary effect, primary effect eða áhrif námsárangurs semst bara hvernig rauninni valið er stýrt af fyrir námsárangur. Fyrir námsárangur takmarkar sem sagt er svona, almennt takmarkandi í framtíð menntun og starfsnámi, það segja hann slakur og stéttastaf áhrif á námsárangur og þar með óbein áhrif kannski á námsárangur. Bein áhrif er rauninni svona það sem ég sagði áðan að hvernig nemendur velja sig við skólaskýrunni að teknu tilliti til námsárangur. Og hérna sem við erum að fjalla er rauninni þessi áhrif námsárangur, þessi óbeinu áhrif eða primary effect. Ganski óheppilegt orðanotkunin primary og secondary þegar maður tala um menntun því að þetta er orð sem við notum mikið til að lýsa námsstigi, en þið bara munið að þetta er ótengt því, en það er komið á langt litteratúrin, það bara þetta er orðið fast og það er gert að breyta því úr þessu. Ég kannski
staldra stutt við þetta sem David fór ágætlega yfir þetta en mælingin, það er hægt að mæla félags- og efnahagslega stöðu eða bakgrunn á fjölbreyttan máta, þessum gegnum bara stéttastöðu sem ákvæðast miklu leyti frá atvinnu fólks, hvernig stöðu það er á vinnumarkaðnum, menntunarstig eða síðan bara auð, menningar, auður, félagsauður og fleira. En þetta er svona sú mæling sem við notum hérna og talum um svona mestu leyti. Semst þessi, svo David fór á yfir, þetta er samansett úr þessum 3 atriðum, menntunarstig foreldra, starf foreldra eftir þessum svona statuskvarða og svo þessi svona home possession, household possession breyta sem mælt með fjölmörgum spurningum hvað til á heimilinu. Meðal annars til fjöldi bóka á heimili sem svona nokkuð klassísk en alls ekki gallalaus mæling. Þannig síðan umbreytt bara í samfellda kvarða með meðaltal 0 á ROCD og staðarfrá 1, þannig að við skoðum svona á nokkuð svona, borið saman þessa mælingum milli landa. Og það er svona nokkuð áhugavert að þetta er sjálfur sér eina aðgengilega matið á þessum áhrifum í íslensku menntakerfi. Það er ekki, sér þetta ekki í samnefndum prófum eða neitt slíkt en útgefnum tölum. Þannig að þetta er svolítið þetta eru töluvert mikilvægar upplýsingar sem eru hvergi annars staðar. Svona aðeins yfir svona rannsóknir, þetta er nú bara eina rannsókn sem ég hef bara 20 mínútur hérna. Ég vil draga svona fram, þetta er mjög stór rannsókn sem Anna Chmielewski, ef ég er að bera þetta frá rétt, 2019, hún náði yfir 50 ár og 100 lönd sem voru að kanna hvernig þessi munur á námsárangri eftir félags- og efnahagslegum bakgrunni hefur þróast yfir 50 ár. Og hann komst að því að hann hefði aukist í nánast öllum löndum á þessu tímabili. Áhrifaþættir svona mögulegir, dregur fram 4 þarna sem ég ætla svona að fara lauslega yfir. Með svona aukin fjölbreytni eða svona diverse í nemendahópum. Kannski í öðrum löndum hefur verið það sem var kannski ekki skólaskylda eins og við þekkjum hann í dag, að þá var kannski meira falin ójöfnuður sem kannski börn hætti í skóla 12-13 ára, en það er nú svolítið langt síðan að það breyttist á Íslandi, þannig að það kannski á ekki við hérna á landi, en svona aukin fjölbreytni í nemendahópum getur til dæmis verið aukning í nemendum erlendum uppruna, sem gæti svona skoðast svona íslensku samhengi sem relevant fyrir Ísland. Breytingu efna á landa, bara meiri svona, hvað segir maður, prosperity, ásækjaði sig að sletta, og aukning í tekjuójöfnuði, hún er talin sem mögulegur áhrifaþáttur, en þó bendur einmitt í þessari rannsókn að það hafi svo sem ekki verið sýnt fram á það að breyting í tekjuójöfnuði og svo ekki síðan breytingu í ójöfnuði í námsárangri. Þáttur að sé að finna rauninu svona cross-versnis niðurstöður sem segja það. Og svo kannski svona á auki efnahagslega hagsæld, hún leiðir til aukningar í fjárfestingu í menntun og velsæld barna. En það er ekkert ólíklegt að slík fjárfesting rauninni skapi meiri ójöfnuð. Að sjaldnast þannig sem að hækkar alla rauninni, þetta er svona kallað Matthew-effekt. Lesið biblíu alla þá kannist yfir það, rauninni þeir sem eiga fá meira. Það er svona tracking sem einhver má henda íslensku orðið við það, og þetta fínt, ég fann það ekki. En getuskipting einmitt, já, til dæmis yfir á ásbreytir, það er eins og í Þýskalandi, Austurríki, Hollandi, það er dæmi svona early tracking menntakerfi, það sem rauninni kannski 10-12 ára er búið að lagt fram eitthvað svona kennara byggt á einhverjum meðan á gögnum sem velja að þú ferð á þessa akademísku braut og þú ferð á þessa svona verknáms undirbúnings svona brautir. En þetta er nú ekki mikið á Norðurlöndunum. Þessi early tracking, með þetta gerist svona cirka við framhaldsskóli, grunnskóli, það er reyndar. Þannig að breytingar á því er svo sem ekki hægt að rekja til Íslands eða á Norðurlöndunum. Hins vegar er allt í lagi að
svona velta fyrir sig óformlegu traktninga sem í rauninni svona þú ert ekki formulega settur í eitthvað en í rauninni við til dæmis þegar þú farir á framhaldsskólastigi þá eru hærri námskröfur fyrir námsárangur inn á stúdentsprófum heldur en til dæmis verknámsbrautir og síðan líka kröfur inn á verknámsbrautir heldur á framhaldsskólabrautir og slíkt. Þannig að sjálfs það svona ákveðið form af traktning þótt þessi sem ekki hefðbundin skilningur. Svo sjálfs möguleg aukning í mismunandi fjárfestingu milli foreldra, við tala fjárfestingu í börnum en þetta svona kannski þú getur fjárfest tíma í börnunum, þú getur fjárfest peningum aukin kennsla eða slíkt, að hún í rauninni getur einnig valdið aukningu í ójöfnuði, þar sem ef slíkt mismunandi á milli þjóðfélagshópa. Hvernig gera það eða áherslu á foreldra í uppeldi, þau eru kallað intensive parenting mikið í svona eiginlega hlutunum í Bandaríkjunum og líka svona time use kannanir sem ég held að nú ekki verið gerðar á Íslandi, að þær sýna fram á aukningu í mun hvernig foreldrar eru það svona beina börnunum sínum og styðja þau í svona óformlegri hátt í menntun. Þetta geti verið svona mikið í Bandaríkjunum skiptir háskóla þú ferði í miklu máli, bara upp á tengslamyndun og verið rétt á háskólanum. Hérna geta verið meira kannski menntaskólar ef þú vill skjóta ykkur inn. Já, ég vildi bara benda á að þessar rannsóknir sem þú ert að vísa til eru líka stundaðar hérna hjá okkur. Svona, já, ég var svona að tala um svona time use. Já, foreldrarannsóknir. Já, einmitt. Ég með skjal með það sem athuga Bergi Drós og Auði. Já, ég benda á fyrirvaran hérna aftur uppi. Það heyrist ekki í ykkur hér. En já, en þetta bara að benda á að þetta getur við einn mögulegur áhrif á allavega. Hérna rauninni bara þau áhrif sem við erum að meta og þetta nú bara mynd upp úr skýrslunni og þarna eru bara í rauninni hallastuðlar úr aðkvarslíkunum fyrir hverja og eina fyrirlögn. Þetta lesskilningu sem sagt. Og hérna rauninni þessi mynd sem birtist meðal annars í skýrslunni. Hún sýnir rauninni frá hversu þegar rauninni gildið á þessari breytu hækkar hversu mikið að meðaltali hækkar PISA-skori í rauninni. Við sjáum að hérna 2000 þessum fyrst lagt fyrir að þá það svona rúmlega 20 stig. Það eykst kannski lítillega fram til 2006 sem við sjáum svona 2009 og upp frá því að þá eykst það töluvert hröðum skrefum. Við því rauninni að bilið milli þeirra sem fara að raðast eftir stéttabakgrunni getum við kallað eða félagslega efnahagslegum bakgrunni. Það rauninni það bil námsfólki að aukast á náðum tímabili. Hérna eru hinn Norðurlöndin svona til hliðsjónar. Við sjáum eitthvað sérstaka, það fyrir upp, það fyrir niður, Noregur og Danmörk. En við sjáum að Svíþjóð reyndar tekur stór stökk 2020 en við sjáum svona álíka sögu hjá Finnlandi og Íslandi. Þannig að svona fyrir 20 árum var nú með nokkur rökum hægt að halda því fram að hér væri töluverður lítill ójöfnuður í námsárangri en það er sjálfsög ekki hægt að halda því fram í dag og hefur ekki verið kannski í síðan 2015, 16, 12 eða svona 12, já. En ég mun svona fara aðeins betur yfir þetta. Hérna starffræðileysi þetta er náttúrulega áherslu atriði en svona það er meiri ójöfnuður almennt í lesskilningi þessum tók ég það fram. Það er fyrst lagt fram 2003. Hann er ekki svona augljós aukningin í þessum muni en við sjáum samt að hún er svona leiknin er þarna öll upp á við. Það er síðan hægt að athuga svona venjulega línulega atkvæðagreining á þess að fara í einhver tæknilega atriði með það og mæna hún í mun og meðaltali en sem gerir þá í sjálfu sér ráð fyrir því að yfir alla svona hæfni kúrfuna, hérna er rauninni bara hvað þú ert 5% lægsta tíundin, lægsta rauninni bara tíundir hérna, fyrir utan 95% og 5%. Hver eru áhrif þessara breytu yfir hæfni kúrfuna? Þá sjáum við rauninni hérna lesskilningu frá 2018
að þetta, og hérna til viðmiðunar allar talanir úr ólæsalíkani og hérna rauninni hvernig allar talan breytist yfir hæfningúrunum. Þannig við erum að sjá hérna rauninni á þessu hæfnibili kannski 40 til 60%, 70% þá hún mest. Þannig að við segjum manni líka það, við segjum manni margt en segjum manni kannski einnig það að svona venjulega hallatala eins og hér að hún kannski að vanmeta þurfi sambandið, þannig að svona ójöfnuður sé eiginlega meiri fyrir þennan mikilvægt nemenda því að það þessi nemendur sem draga þetta samband mjög mikið niður. Þarna eru kannski bara þá einhverju aðrir þættir heldur félagsefnahagslegur bakgrunnur sem að draga þetta dregur þá þessi bláu línu niður að við viljum. Þetta segja að þessi mynd þýddi það að áhrif félagslegu stöðunnar, efnahagslegu stöðunnar sem lítil hjá þessum standa sig mjög illa yfir höfuð. Já, og hérna eru lægstu 5%, lægstu 10%, svo eykst munurinn, aukast áhrif félagslega efnahagslegu stöðu því sem herra í rauninni. Þannig að hérna eru hæstu 95% og fer síðan aðeins niður aftur. Þannig að þegar við lýsa meðaltalsnemandi allavega, meðaltalsnemandi, það er engin meðaltalsnemandi, það er allavega til viðgildisnemandi, þannig allavega einhver fundið það. Þannig að það er rauninni að segja að úr línulega akvars greiningu þá sé kannski verið að vanmeta aðeins þetta samband. Og hérna er úr stærðfræðileysi sem núna 2022 og hérna er kannski ekki alveg sömu kvarðar hérna á en það er eitthvað svona svipað samband þá það sé ekki eins í. Þá getum við líka gert eitt, við getum beitt annar útgáfu af akvarsgreiningu sem kvanttæl akvarsgreining sem rauninni þá í staðan fyrir að meta breytingu á meðaltal og meitur breytingu til dæmis á miðgildi eða einhvers staðar annars staðar á kúrfunni og getum plottað það samband upp hérna eftir árum alveg eins og við gerðum áðan. Sjá eiginlega skýrara samband og rauninni sterkari áhrif. Þannig að ég með hérna, þetta er lesskilningur sem sagt. Þannig að þessi hérna sem einhvern veginn var að réttast punktum hérna eða eitthvað. Við sjáum það ekki endilega við skoðum samband það sem ég allavega tel að við séum ekki að vanmeta sambandi. Það gæti líka breyst á milli tímabila af einhverjum ástæðum. Hvernig nákvæmlega þetta stillist upp. Hérna sjáum við líka að Ísland sker sig ekkert úr lengur með önnur Norðurlönd og Norðurlöndi sker sig sérstaklega út frá öðrum OECD-löndum eða meðaltali OECD-ríkja. Þannig að það er því sem svolítið sérkennilegt í sjálfu sér því að það er oft talað norræna menntakerfismódelið að það sé með mikla áherslu á jöfnuð og meðal annars í námsárangri. Þannig að hérna sem svolítið og eyða mestu af OECD-ríkjum allavega eru í topp 6 per nemenda í grunnskóla. Þannig að sjá og svo veit ég ekki alveg hvort ég tíma en langar svona aðeins að ég hef ekki tíma til að fara yfir nákvæmlega hvernig við erum að mæla félagsefnahagslega bakgrunn en gera hann öðruvísi með þessari breytu sem við nefndum áðan. Hérna er búin að skipta nemendur í stéttabakgrunn eftir ákveðnu stéttalíkani, kallað Goldthorpe-líkani eða European Socio-Economic Classification stéttalíkani sem ákveðlega þekkt líkani í stéttarannsóknum og í félagsfræði. Þannig að getur verið séð, þetta eru cirka 9 stéttir og ég er búin að taka hérna út 4 stéttir. Það er stétt svona atvinnurekenda, stjórnanda og svona hærri sérfræðinga sem vanlega skrifast háskólamenntur og sérhæfðir starfa. Og síðan þessar svona 3 svona sem kallað svona working class stéttir, þjónustu, sölu, afgreiðslustörf, lægri tæknilega fagstörf og svo ófaglæra unnbundin störf. Við sjáum til dæmis ef við tökum hérna Ísland frá þetta á 2006 þá hefur henni, og hérna endar 2018
ekki með 2022 hanninni, við ásakið það. Þá rauninni ekki að spinna ennþá þessu sömu reikningin sjálf sem breytist. Árangur í PISA í lesskilningi ekki neitt fyrir nemendur sem með þennan bakgrunn, en hann rauninni breytist meira niður á við þessum þremur stéttum. Þannig rauninni það svolítið kannski sem keyrir niður meðaltalið, við höfum bara valið í úrtak nemendur úr stétt með foreldra sem eru atvinnurekendur, stjórnendur eða svona high level sérfræðingar, þá hefur meðaltalið ekki breyst, en við sjáum líka að þrátt fyrir það er þessi hópur ennþá til lægri almennt en sambærileg með sambærilega stéttabakgrunn í annars staðar á Norðurlöndum. Nú smá samanstekt, bara runni ekkert annað sem bendir til þess að stéttaskipting í námsframvindu hafa aukist á undanförnum árum á Íslandi og Ísland sker sig ekki lengur út frá öðrum löndum. Því hefur haldið fram svona að Ísland sé svona einstakt í þessa veru, en það er svona kannski hægt að halda því fram fyrir 20 árum, 20-15 árum, en kannski en alls ekki í dag allavega minni bestu vitund, og hún þróun sem á sér stað frá 2006 og svona nokkuð hratt. Þetta ein birting ójafnra tækifæra í frekari menntun, þar að segja til dæmis ef ójöfnuður í námsvali sáum eins og súlirtun sem David sýndi ykkur áðan, en það helst jafnt, þá rauninni bendir þetta fyrir þar að segja við erum að tala rauninni menntunar attainment eða að segja menntun og stöðu. Og svo þetta að hluta til orsök slakara meðaltals í PISA yfir seinustu fyrirlag, þar að segja til 2018, en það skýrir ekki lækkunin í meðaltali frá 2018 til 2022. Mögulega skýringar, og það bara í fyrsta lagi engin augljós skýring, það engin smoking gun, sko. Sem leiðilegt að heyra, en ef þetta væri einfalt, þá væri bara búið að lesa þetta atriði hér og annars staðar í heiminum. Það er náttúrulega margir samverkandi félags- og efnahagslegi þættir innan og utan menntakerfis og skólana, eins og David kom líka inn á. Það er ekki skólinn sem býr til ójöfnuð, en hann til staðar í samfélaginu, hann til staðar frá allavega 18 mánaða aldri menntaðar rannsóknum til. Og svo svona áhugavert, það stór samanburður rannsókn á 2010, dregur saman fullt af rannsóknum, það sem meðal annars kemst að því niðurstöður menntakerfis sem búa við meiri stöðlun eða standardization, annaðhvort í námskrám eða með stöðluðu almennu námsmati, sem kallaði samræmd próf, orð sem að þorir að nota, að sýni lægri ójöfnuð en þeir sem búi mikið sjálfstæði. Þetta eru svona mögulega skýringar, ekki þær einu, og þetta meira svona verið að velta því upp. Og svo svona þessar rannsóknir sem við minntist á, sem tíka nánar meðal annars þessi seinasta Achievement and Equality in Institutional Structure of Educational Systems, sem segir þetta úr síðan Tímilevski grein sem kannski best við þetta. Sé bara. Alveg frábært. Við erum sannlega búin að fá hér góða innlögn frá tveimur sérfræðingum og ég glöð að heyra að það eru spurningar úr salnum. Þið verðið að geyma þar með ykkur því að við eigum hérna eftir pallborð og eftir og þá verður það að fá einhverjar svona spennandi spurningar til þess að kljást við. Núna ætlum við að fá að heyra frá tveimur nemendum sem eru reyndar báðar nýútskrifaðir úr grunnskóla, en það er líka alltaf leið, þú getur sagt allt sem ykkur langar. Tókum kannski mögulega önnur ykkar þetta prófs, þannig 22. Síðan ætlar Erna Kristín Blöndal ráðuneytisstjóri í Menntamálaráðuneytinu svona að okkur okkur aðeins og svo pallborðið. Þannig að þið verðið að skrifa hjá okkur. Það eru veitingar hérna frammi og ykkur alveg frjálst að ég ger enga pásu, þannig að þið bara laumist út og laumist inn. Og síðan svo þeir sem eru að horfa, það eru 30 manns að hlusta á streymin, þannig að þetta bara með fjölmennari fundur hérna sem við höfum haldið, en það málefni brýnt. Til þess að þau heyri hvað við erum að segja hérna í salnum, þá verður að fara á milli svona míkrofón. Þannig við gerum það á eftir. Þannig að núna ef þið kallið eitthvað fram þá heyrist ekki neitt. Þannig þá verður þeir sem standa hér að svara einhver sem hinni veit ekki hvað er. Það er svo sem kannski skilst alveg samt. En hvað segir þið stelpur? Það er Alda Richard
og Valgerður Eyþórsdóttir. Þið ætlið að koma, viljið koma saman og segja okkur aðeins, bara nákvæmlega það sem þið viljið og ég ætla að reyna að finna út úr sem hvað lærum að meðan. Það er alveg þú. Ég held að það sé betur. En bara gjörðu svo vel og verið hérna endilega nema ég sviti hér. Það er mjög mikið. Þetta er þannig bara. Já, ég held svona viðurkennilega, þetta er smá flókið fyrir okkur, þar sem við erum náttúrulega vegum fyrir náttúrulega framhaldsskólanemendur. Grunnskólinn er náttúrulega grunnurinn af því sem við lærum til þess að komast inn í framhaldsskólana, áfram háskólann og svo inn í lífið. En já, lærði fullt af nýjum ýmsum, takk fyrir, það er mikið sem maður lærði af þessu. En það sem ég kannski dró mest úr þessu var áhugaverður ójöfnuðinn og svona með við það hvernig kannski sérstaklega hvernig foreldrarnir eru og tíminn sem við settur í lærdóminn heima út á það hvernig niðurstöðurnar eru, sko. Já, ég er svolítið leiðrétta áðan, við erum ekki nýútskórar á grunnskóla. Ég er sjálf komin í háskólann, en sjálf ekki tekið PISA-könnun, sko. Nei, ekki heldur. Þannig að við erum kannski ekki alveg með reynslu af þessu, en já, ég tek bara undir það sem Alda var að segja, bara virkilega áhugavert. Bara lærum þetta, kynnast þessu betur. Já, eru þið kannski með spurningar fyrir okkur? Nei, það var ekki eftir. Já, kannski eftir, já. Þannig að, já. Það er eins og ég sagði, við varum lítið fyrir kannski mikið að segja nema bara ef við þurfum einhverju spurningar sem verða það kannski frekar eftir, heldur en að við séum eitthvað mikið að tjá okkur í þetta, sko. Einmitt. Ég veit þetta er alveg pínu erfitt að vera settur í svona allt í einu að koma upp og segja eitthvað, en þið gerir bara mjög vel og það er auðvitað líka okkar að spyrja ef við viljum heyra eitthvað. En Erna Kristín, vilt þú vera hér eða hér? Bara hér? Ok. Skilst þetta heyrst það vel? Ok. Erna Kristín, það handist fyrir menntamálaráðuneytinu og gjörðu svo vel. Takk hérlega fyrir. Ég er oft í þessu skemmtilega hlutverki þegar að ráðherrann neyðist þess að aðboða sig, þá er svona finnir komst hann ekki en þau sviti uppi með mig. Þannig að ég fæ oft svona bara að bregðast hratt við og mæti og horfi svona smá vonsvikinu augu. En ég á að skila mjög góðum kveðjum þegar þetta hefur verið mikið áherslumál okkur í ráðuneytinu og við höfum verið bara í mjög góðri samvinnu. Þannig ég skila mjög góðum kveðjum frá Ásmundi, hann er fyrir vestan. Og á sama tíma er ég mjög glöð að fá að vera hér, því að þetta er alveg, þetta er risastórt verkefni og núna síðasta sjöunda málstofan sem að þetta samstarfsverkefni margra aðila hefur verið staðið bara frá niðurstöður PISA voru birtar. Og eins og Heiða fór yfir þá eru þetta fjölmargir aðilar við og menntavísindasvið, nýja stofnunin, miðstöð menntunar og skólaþjónustu, Samband íslenskra sveitarfélaga, Kennarasambandið og heimili og skóli. Og markmiðið hefur náttúrulega verið frekar skýrt að reyna að kafa svolítið dýpra ofan í niðurstöðurnar. Þegar það er tilgangslaust og óþarfi að standa frammi fyrir þó að þessar niðurstöður hafi valdið okkur vonbrigðum, þá að við greinum aðeins betur hvað nákvæmlega er verið að mæla, hvað er ekki verið að mæla, hvað þær sýna og hvað við ætlum síðan að gera í því og hvað við erum byrjuð að gera og ekki að gera. Og þetta kom nú kannski ekki algjörlega óvart. Við höfum því miður verið að sjá þessa þróun eins og Helgi fór hérna aðeins yfir líka. Og það er þess vegna sem hefur verið umræða þetta ekki bara eftir niðurstöðu PISA og þegar hafið töluvert samstarf og vinna í að reyna að bregðast við þessari þróun áður en að þetta hefur verið best fyrir alla, ekki síst pólitíkur svona að reyna að koma í veg fyrir að þessar niðurstöður hefur verið eins og voru, en þær eru hins vegar líka bara mjög mikilvægar fyrir okkur. Og þessar málstofur sem hafa verið mjög gagnlegar hafa þetta verið ásamt líka grunnur félagsfræðslustjóra og stjórnenda skólaskrifstofa hafa unnið að því saman að reyna að mynda betri heildarsýn á það hvað þetta þýðir. Rýna þessar niðurstöður sem við höfum
líka í samhengi við annað, eins og Helgi og David voru að fara yfir. Hvað það sem við eigum annað? Hvað aðrar upplýsingar eigum við, hvernig tengjast þær og hvernig getum við þá á grundvelli þeirra farið að reyna að styðja við þróun og nauðsynlegar umbætur í skólastarfinu. Og það hafa komið bara mjög góðar umræður og ég mæla með því að sumar málstofarnir voru sérstaklega góðar og sérstaklega mitt fyrir svona, það hafa verið nákvæmar eða svona sérhæfðar margar en það hefur verið mjög hollt og ekki síst þegar krakkarnir voru voru svona að segja sína skoðun einmitt og því að það er líka mjög áhugavert og að reyna að átta ykkur á því eins og þeir ykkur eftir hvað gagnast ykkur, hvað gagnast út í samfélagi, hvaða þekking, hvaða eigum við að vera að mæla kannski sem að krakkarnir finna að þau standa ekki því jafnt við aðra eða standa ekki nógu vel eða hefðu viljað breyta í grunnskólanum eða fyrir stöðum, í framhaldsskólanum og háskólanum. En svo eins og kom líka mjög skýrt fram að því miður þá er engin ein augljós lausn og það virðist sem að þetta sé svona alþjóðleg þróun sem að gerast víðar og ekki síst á Norðurlöndum og við höfum átt í mjög góðu samstarfi við önnur ráðuneyti á Norðurlöndum til dæmis við að reyna svona aðstoða hvort annað við að svona samgreina og nýta gögn þannig að við reynum að komast að niðurstöðu og ég veit að líka kennarasambönd hafi verið mikil umræða þetta af því að þrátt fyrir allt þurfum við samt alltaf að vera meðvituð að PISA er þetta bara ein svona ákveðin mæling inn í skólastofu á ákveðna þætti og það er þessi heildarmynd þrátt fyrir að hún sé mikilvæg þessar niðurstöður PISA að þessi heildarmynd sem við þurfum að reyna að ná hvernig við náum og hvernig heimilin tengjast inn í og samfélagið allt virðing fyrir menntun bara eins og formaðurinn var að ræða frí nemenda, afstaða foreldra, afstaða samfélagsins og þetta kannski rof sem að ég þetta með 3 börn og 3 skólastigum maður ákveðir rof sem að kannski hefur COVID haft áhrif, ekki svona rof í milli foreldra tengsl heimilis og heimila á skóla og við höfum þetta alveg og það var frá 2018 síðustu PISA-könnun þá hefur við fór af stað ýmsar svona umbóta aðgerðir og frá árinu 2021 hefur þetta verið innleiðing á menntastefnu sem er mjög metnaðarfull og eru með 9 meginaðgerðir sem eiga einmitt að bregðast við niðurstöðum og þessari þróun sem hefur verið að birtast í ekki bara PISA 2018 og svo núna aftur 2022 heldur líka öðrum íslensku æskulýðsrannsókninni og fleirum kvintrannsókninni. Við höfum verið að sjá svona ákveðna, og ég auðvitað ekki sérfræðingurinn þannig að ég leyfi þeim að túlka, en ég auðvitað sé áskorunir sem að þarf að takast á við heildstætt. Þess vegna hafa farið af stað mjög í raun og veru umfangsmikil vegferð til breytinga. Við höfum ekki gleyma því að það er mjög freistandi og það er náttúrulegt og eðlilegt þegar svona niðurstöður koma að vilja svona stökkva til einmitt og finna byssuna og koma henni fyrir einhvers staðar og við höfum auðvitað verið að vinna umfangsmiklar breytingar á menntakerfinu sem eru svona núna að byrja að koma í ljós eins og nýja stofnunin sem að tók til starfa 1. apríl og það er unnið að svo þetta byggir á þessari menntastefnu meðal annars frumvarp til inngildandi menntunar og skólaþjónustu, frumvarp til námsgagna, það sem bæði í samráðsgátt og tillögur til endurskoðunar og greinasviða aðalnámskrá grunnskóla sem í samráðsgátt. Og nýja stofnunin, það eru auðvitað miklar væntingar til hennar og mikilvægt að við hjálpumst öll að við að reyna að skapa það umhverfi sem að hún þarf til þess að geta komið til móts við þessar væntingar og þau markmið sem við höfum til hennar. Og það er meðal annars þessi þjónusta og stuðningur við skólasamfélagið í heild, meðal annars uppbyggingu utanumhald námsmat í grunnskólum, matsferðir og almennt bara lykilhlutverk í eflingu á menntakerfinu og innleiðingu menntastefnunnar. Og það eru fleiri aðgerðir sem í gangi og á döfinni sem eru í menntastefnunni, eru í öðrum, það eru mjög margar. Það eru bara mjög margt í gangi, líka hjá sveitarfélögunum sem gegna mjög mikilvægu hlutverki og það eru til dæmis margar menntastefnur og verkefni sem við erum að horfa til. Hvar erum við að sjá bestu framkvæmdina sem við getum nýtt okkur, unnið saman, þá þvert á og þetta
komið svona í gang. Og það auðvitað, sko, það sem standi fram fyrir og kom líka fram í fyrirlesunum áðan að menntaumbætur taka tíma. Og við þurfum auðvitað að sýna þolinmæði og siglu og gefa okkur tíma til þess að núna rýna hvernig við erum við á réttri leið, þessar aðgerðir sem við höfum ákveðið að fara í eða standa til á vegum stjórnvalda, sveitarfélaga, eru þær fullnægjandi, tryggja þær, í raun og veru þetta meginmarkmið menntastefnu, gæðamenntun fyrir öll börn, samfélaginu og þeim til heilla. Og þess vegna var niðurstaða þessa hóps sem kom saman í kjölfar þessara niðurstaða og fyrir niðurstöðu PISA að það þyrfti samhliða eflingu og auka slagkraft menntakerfisins, það þyrfti að rýna þessar aðgerðir. Ekki kollvarpa endilega eða kasta sprengju inn í eitthvað sem hefur verið í þróun með mikill aðkomu margra. Heldur reyna að rýna hvað er að ganga vel, hvar þurfum við að spýta í, þurfum við að gera breytingar eða breyta áætlun forgangsraða upp á nýtt og þetta er í raun og veru eitthvað sem við gerum ráð fyrir að muni birtast í öðrum áfanga aðgerðaáætlun menntastefnu 2030 sem á að koma í maí, gerum ráð fyrir. Þetta endurmat sem sagt. En í dag erum við auðvitað að ræða svona grundvallaratriði í menntastefnunni og menntakerfinu í heild, ójöfnuð eða hvernig getur jafna möguleika á menntun allra barna. Og þessi umræða og umræða sem ég vona við eigum eftir og í framhaldinu og hafa átt sér stað ekki bara í málstofunum heldur líka bara í fjölmiðlum og það hafa allir skoðanir sem svo frábært því þetta þarf að vera verkefni samfélagsins. Það getur ekki verið verkefni og það er líka bara mjög hættulegt fyrir fólk í ráðuneytum að halda að þau viti. Það er mjög hratt sem að fílabeinsturnin lyftir fólki í ráðuneytum frá vettvangi og mjög hættulegt að endurskipuleggja heiminn frá skrifborði. Og það finnum maður svo skýrt þegar maður er að tala við kennara og fólk sem er að vinna einmitt í rannsóknum og er í þessu dagstælega í samskiptum við börn og nemendur að það er margt sem við erum að gera vel og við þurfum líka að lyfta því. Og það er margt sem að sumir eru að gera vel sem á að lyfta og vinna með og svo er sumt sem að þarf að gera betur og við viljum styðja við og keyra á. En við sjáum í PISA eins og þeir hafa farið hér yfir eða Helgi fór yfir að það er áskoranir og vísbendingar ójöfnuð og það er mjög alvarlegt. Þegar það er raun og veru eitthvað sem við höfum verið svolítið stolt af í þessu menntakerfi. Þar er jöfnunartæki okkar, þar tryggjum við að mismunandi uppruni, aðstæður á heimili, félagslegar, þetta sé jöfnunartæki sem að breytir lífi barnanna. Og þetta er kjarni íslenskrar menntastefnu, þessi jöfnuður. Og þannig að við þurfum að taka þessu mjög alvarlega. Og þetta er bara gríðarlegt réttlætismál fyrir börn, en þetta er líka alveg hrikalegt og risastórt hagsmunamál fyrir samfélagið. Því að ójöfnuður og mismunandi og verri tækifæri fyrir ákveðna hópa að ná farsæld á sínum forsendum í lífinu, það er svo skaðlegt fyrir samfélagið. Þannig það er auðvitað bara okkar að tryggja að við náum árangri í því og það er ekkert einfalt með það sem þeir segja. Þá erum við á sama tíma og við erum að gera betur, þá munum það hluta til að auka ójöfnuð og við munum þurfa að horfa núna á þessi verkefni sem við höfum teiknað upp, sem eru metnaðarfull og munum krefjast innleiðingar sem eru oft flóknastar. Það er eiginlega frekar auðvelt að búa til frumvörp, svo er það innleiðingin og breytingar þetta nái inn í heimilin og inn í skólastofuna. Það verði raunverulega jafn möguleiki, jafn tækifæri til menntunar. Það er það sem verður flókið. Og þetta er auðvitað bara eitt af áhersluatriðum ráðuneytisins að fá samtal erum við að gera nóg, eru þær aðgerðir sem við höfum lagt til og munum kannski skýra nánar í þessari aðgerðaráætlun sem kemur í maí. Er þetta nægilegt til að takast á við þær áskoranir við sjáum birtast í PISA, en ekki bara PISA, heldur bara öðru. Við sjáum auðvitað að það er tölfræði út allt. Við erum líka að sjá sambærilegar bara í tölfræðum úr öðrum þjónustukerfum, úr brottfalli, við erum að sjá, og þetta er það sem við þurfum að horfa á,
hvaða ákvarðanir getum við tekið núna sem hafa áhrif á samfélagið okkar og börnin til framtíðar. Þannig við stöndum líka frammi fyrir því að vera með tækifæri. Það mjög mikil gróska, það mikil ástríða. Skólakerfið á Íslandi almennt gott. Við erum með fagfólk, við erum með tækni, við erum með allt sem til þarf til þess að reyna að snúa þessari þróun við. En þá þurfum við að skilja hana og skilja hvað það sem hann getur tryggt þennan jöfnuð, hvort að hann sé raunverulega mögulegur á annan borð og hvað þá ætlum að gera til að ná sem lengst í því samhengi. Og þar bindum við líka vonir við farsældarlöggjöfina sem að kannski margir þekkja og við erum að innleiða sem að gera ganga út frá því að barn sé í miðjunni og kerfi samfélagsins, þjónustukerfin sem við höfum skapað, raði sér að þjónustu það í kringum barnið en ekki öfugt. Menntakerfið lykilkerfið í lífi barna og fjölskyldna. Þar bara tengingin, maður finnur það sjálfur með sín börn. Þar þorpið sem umkringir mann, samskipti, kennarinn þáttakandi í lífinu. Leikskólabarnið mitt, leikskólakennarinn veit meira um mig heldur en ég vil að hún viti. Og það bara, þetta það sem skiptir foreldra máli, en börnin þurfa, og þegar tala líka börnin svo af erlendum uppruna, það áskorun sem við erum að heyra og við erum að fá, og það hluti af menntastefnunni. Og það eitt stærsta og mikilvægasta verkefnið okkar að tryggja fullnægjandi þátttöku þessara nýju Íslendinga í samfélaginu okkar. Og það verkefni sem ekki bara gott fyrir þá einstaklinga heldur samfélagið allt. Þannig að við viljum bara fyrir hönd ráðherra, þetta alltaf skemmtilegt, fyrir hönd ráðherra, þá mjög mikilvægt og ráðuneytið og ráðherrann vill og hefur verið mjög þakklátt fyrir samvinnuna og heiðarleikann og hreinskilnina sem hefur verið í þeim samskiptum sem bara miða því að reyna að gera betur. Það mjög mikil auðmýkt allavega hjá okkur í því að við vitum ekki allt best, en við erum hins vegar með góðan grunn sem menntastefnan, sem var unnin í mjög miklu samráði. Við erum með fólk sem hefur brennandi áhuga á því að taka þátt áfram. Þessar málstofur ekki skonar lokapunktur. Við erum á byrjunarreit verkefnis sem risastórt. Það risastóru breytingar, nýja stofnunin, vonandi frumvörp skólaþjónustu, námsgögn, maður veit aldrei alltaf pólitíska vesen, starfstöðist var alltaf að kíkja fréttirnar, ég þannig sama ráðherrann, þannig að það finnst gott ég drífa mig að tala fyrir hann og meðan hann þarna. En við þurfum... Já, það offrambóð. Nei, en við megum ekki gleyma því að hérna á Íslandi líka mjög margt séríslenskt sem litið til. Og sérstaklega bara fólk kemur til að kynna sér og það mjög mörg góð dæmi og þannig að við þurfum að reyna að horfa til þess og nýta það allt sem góða sem hefur verið gert, reyna að vera með skjót og markviss viðbrögð og bara ekkert víkja okkur undan því að taka erfið samtöl og tala saman og þiggja ráð. Við séum stundum svolítið saman þetta sem samfélag. Ef það skoðanir, ef það að reyna svolítið að koma þá með þær, eins og inn í samráðsgátt beint til ráðuneytisins, svo varðandi þessi frumvörp sem menntastefnuna, aðgerðaráætlunina sem kemur bráðum þá og fer væntanlega í samráðsgátt. Að við tökum þetta svolítið saman áfram, þetta ekki einhver loka á einhverju samtali, þessi málstofur. En mér langar að þakka kærlega fyrir þær og alla vinnuna að baki þeim og okkar samstarfsaðilum, og ekki síst menntavísindasviði og Menntamálastofnun eða miðstöð menntunar og skólaþjónustu sem hefur staðið svona með hitann og þungan og þannig að nú reynum við bara að nota þetta sem hvata til þess að gera betur. Takk fyrir. Það allavega einhvernig frambúð sem við byrjum með. Já, það mega lélegt. Það ekki Katrín. Það 25 mínútur eftir, þannig að það getur ýmislegt gerst. Ég ætla að bjóða okkur núna að koma sem í pallborðinu, ef þið væru til í að koma hingað.
og að ég veit að það eru spurningar hérna í lokin. Við höfum allavega svona 20 mínútur og svo ætlaði ég aðeins að enda þetta sem síðasta náttúrulega. En maður betur að maður koma teikninga að standa hér og þeir líka stelpur. Og Ekki að þið sjást betur. Ég fann að mann. Þú gekkst þann, fljótt nýjan. Ok. Þetta er fínt. Hver ætlar að byrja? Ég ætla að fá að Já, byrja. þú byrjar. Æ, Þú varst bara að mynda. ég bara greip hann sko. Ég er ekki að fara í fórstofan. Ekki aðeins. Ekki það. Já, hörðu Magnús, ég bara takk fyrir kynninguna. Mér langar aðeins að kommenta til að byrja með. Sérstaklega kortið sem að David var að tala því að það er ákveðnar niðurstöður hérna sem ég ætla að leyfa mér að draga í efa. Og vil að við svolítið einmitt horfum á til Skandinavíu því að það skal enginn segja mér það að portúgalska skólakerfi sé þekki ágætlega eða tyrkneska sem er í rúst sé á þeim stað að vera öflugra jafnunartæki heldur en okkar, það liggur einhver annar grunnur heldur en það. Ég ætla bara að leyfa mér að segja það. Það sem ég vil kannski spyrja ykkur eða kommenta á er það að núna erum við í þessum samanburði Norðurlöndin sem að við hjá kennarasambandinu höfum verið að horfa til í PISA og þá sérstaklega þessar þróunartölur vegna þess að við viljum horfa til þeirra og við séum komin á þennan stað. Og nú er til dæmis það samtal í gangi í Skandinavíu að Svíþjóð kemur okkur ekki endilega á óvart því að 2018 var farið í mikla prívatiseringu á skólakerfinu sem hefur þá mögulega væntanlega leitt til þess að það hefur aukist þar á ójöfnuður. Það sem að mig langar til þess að spyrja ykkur og svo fer ég aðeins að spyrja stelpurnar líka er hvort að það sé raunhæft fyrir okkur að verða betri heldur en í hinn Norðurlöndin, hvort við erum kannski komin bara á þetta skandinavíska samfélag sem að við höfum þróast í áttina til og þá hvað leiðir hugsanlegir í fræðanum sem ættu þá að hjálpa skólakerfinu við að vinna því að verða á aftur gamla kerfið sem var 2006. Þeir ykkur stelpur, það sem við erum svo forvild að vera með einhverja sem eru búin að vera inn í þessum skólum og er ekki búin að vera líka einhverjum fræðum. Það sem við höfum stundum verið að velta fyrir okkur er það, hvort að þið hafið upplifað í skólanum ykkar breytingar einmitt á krökkunum sem hafa verið með ykkur í skóla, voru ykkur aðrir hópar sem kom inn í það og sérstaklega langar mig að spyrja ykkur því að eitt af því sem hefur gerst í skólanum er það að þáttaka skólana í félagslífi krakka hefur minnkað. Þannig að það hefur verið meira fyrir til félagsmiðstöðunar og þá hvort það var þannig í ykkar skólum, hvort það voru ástæða til þeirra félagslífið eða hvort það var inn í félagsmiðstöðunni, ef það var inn í félagsmiðstöðunni voru þá allir krakkarnir að koma inn eða var þessi félagslegi ójöfnuður hugsanlega gerast vegna þess að sumir fóru í félagsmiðstöðuna en ekki aðrir. Þið ráðið hver byrjar. Já, þú verður kannski bara að taka boltann. Ég var ekki í íslensku grunnskóla. Nei, þannig að það er kannski mikið betur að þú takir þetta heldur en ég. Ég skildi ekki alveg fyrstu spurninguna. Ok, í skólagöngunni þinni, Já. upplifðir þú það að krakkar var ekki jafnir í skólanum? Fyrirlutin. Bara í bekknum þínum fattaðir þú að þarna var einhver hópur sem var ekki á samstæði námi og var það einhver ákveðin hópur? Já, einhver leyti. Í þeim grunnskóla sem ég var í þá voru svona sérstakar sérnámsstofur. Þannig að það voru þeir krakkar sem áttu erfitt með þessa námskeið sem að vera að læra þarna fóru í þessa sérstofu og voru það þar bara allan tíman í þeirri námskeið. En þannig já, ég tók alveg eftir því. Já, en til að koma seinni spurninguna, grunnskólanum mínum þá var þetta bara félagsmiðstöðvarnar. Maður tók eftir því að voru margir sem sóttu ekki í félagsmiðstöðvarnar og ég veit, ég kem úr minni grunnskóla heldur en er kannski eins og í Kópavogi eða Reykjavík og þannig. En þar er til dæmis eins og ef við tökum bara eitt dæmi með samfés sem er alltaf stór viðburður fyrir ungmenni í grunnskólum til þess að koma saman og hafa gaman. En þar í sumum grunnskólum er sem sagt þannig að ef þú ert duglegur að mæta í félagsmiðstöðina þá áttu meiri rétt á því að mæta á samfés. Þannig að það er ákveðin ójöfnuður þar. En já. Já, einmitt. Tyrkneska skólakerfið veit ég bara mjög lítið sko. En ég var svo sem ekkert að það er eitt sérstaklega frá.
Ég veit ekki alveg hvað þú varst svona ósammála, sko, en það allt í lagi, sko. En sjálfs eru ójöfnuður, sko, Noreg og Danmörku, ekkert neitt breyst sérstaklega. Ég meina, hann hefur var upp í einni milli tveggja fyrirvegna og svo niður í þriðju og svo, en maður svona bara flögt eins og eðlilegt bara líka það ákveðin tölfræðileg óvissa í þessum gögnum og sjálfsögðu. En það sem er kannski frekar skýrt að þessi tengsl hafa milli félagsvættunarslegra bakgrunns nemenda og námsárangurs hefur verið að styrkja, hefur verið að aukast á Íslandi og í Finnlandi sérstaklega. Það sem er líka sammerkt með þessum tveimur löndum að þau hafa farið niður í PISA að meðaltali svona nánast frá því þau byrjuðu, sko. Líka Finnland sem bara ég held að menntakerfið í Finnlandi eða kennaramenntun þar eða við einhverju kennarastörfum hafa ekkert breyst sem var talið vera þess að maður veit ekki alveg hvað var á bak við það allt saman, sko, þessa finnska þennan mennta demant sem þetta var, sko. Og þú veist, jú, menn það erfitt ef maður allt í einu, þegar Finnar héldu það, þeir væru með frekar slakt skólakerfi, sko, og skömmuðu sér fyrir það. Og svo allt í einu, byrjuðu síðan bara að lýsa því einhvern veginn, eða svona hefur maður tilfinninguna bara hvernig menntakerfi var eða kennaramenntun var og hún væri þá ástæðan, en þú veist, hvað hefur þá breyst, hefur þetta allt versnað eða hvað. En ég held að það sé nú svona, þú veist, við höfum alveg verið ósammála hvort ójöfnuður hafi aukist eða ekki, sko, en ég held að það sé frekar, ansi sterkar vísbendingar til þess, sko. En þú veist samfærið þessum aukningu ójöfnuði hefur meðaltalið á PISA var niður, það ekkert eina ástæðan, en það allavega potið hluta ástæðinni. Spurðu svo margar spurningar, sko, hvernig við ættum að laga þetta. Raunhæfar væntingar kannski? Já, ég meina það ekki, sko, og þetta náttúrulega síst ekki, þetta ekki ójöfnuður sem eins og tekjuójöfnuður sem svona eins og að þessi dreifing, þú veist, það ekki verið að mæla þetta hvort það sé allir með sömu einhverjuna, sko, þá sé bestu málum. Það rauninni út frá hópum, það ekkert æskilegt að allir séu með nákvæmlega sömu færni, sko, það dreifing í færni, en það sem óeðlilegt eða óæskilegt að hún skiptist á milli svona hópa sem hafa það gott og hópa sem hafa það verið, og minna atvinnutækifæri og viðlægri tekjur og læra menntunarstig, sko. David, do you want to? Well, just preparing for this lecture, talking about Finland, I came across an article where they cited Andreas Schleicher, the boss of the PISA study. He blames the, the incompetence of the Finnish school system in dealing with the, increased amount of immigrants. That the system has not been able to handle, and help these students, sufficiently. I was thinking, okay, there was also a lot of immigration in Iceland, is that maybe a factor? But again, I would, one has to watch out and, with all these explanations. And Helgi was, it showed, okay, it started in 2006. That's my favorite explanation. What was 2006, the iPhone, which definitely, also doesn't help students with attention. But I mean, it's never just one factor. Would be great if it was. Heyri, Kolbrún, þú ert búin að vera Berglind, þú varst nú með einhverju spurningum aðan líka. Nei, já, ég var bara að bregðast við. Ég hefði mig líka merki, það er spurning hvort að við eigum að taka bara síðasta núna og reyna að svona taka smá spurningar og svo leiða maður klára og svo ætlaði við að Kolbrún aðeins að Má ég svona spyrja? Já, þú má. Herði, bara takk kærlega fyrir öll sömul og takk ykkur Helgi og David fyrir að fara í deep dive í gögnin, því að þetta er svo, og ég vil bara þakka ykkur innilega fyrir að koma, Alda og Valgerður og vera með okkur. Þeim er sko algjörlega kastað í djúpulögin og en sko, málið er kannski það er okkur svo mikilvægt að nota tækifærið þegar við erum með þetta verkfæri PISA. PISA er bara svona hvati til umræðu og gefur okkur þessar, og þetta er náttúrulega bara sláandi og við bara verðum að horfast í augum við það, að ójöfnuður hefur aukist gríðarlega í íslensku samfélagi og endurspeglast auðvitað í menntakerfinu og menntakerfið er bæði verkfæri til úrbóta en menntakerfið getur líka stuðlað
áfram í raun og veru að ákveðnu misskiptingu eftir því hvernig við skipuleggjum það, ekki satt. En við höfum verið að horfa og við erum búin að vera í þessari vegferð saman, hópur hagðulega og við í fræðasamfélaginu og sérfræðingar og kennararnir og skólarnir og sveitarfélögin og ráðuneytið að rýna í til gagns. Og það sem við erum að sjá að það eru auðvitað bæði þessi félagslegu þættir, samfélagslegu, efnahag, menningar, tungumála og allt þetta sem hafa mikil áhrif á námsgengi og líðan og allt það. En svo erum við líka að horfa þetta inn í skólana sjálfa, hvað þessar bara ótrúlega miklu breytingar sem hafa orðið bæði á þeirra hlutverki og líka svona kannski ákveðinir hlutir sem við hefðum viljað geta gert betur, eins og námsefni, stuðningur við kennara, námsmat og það bara búið að vera ótrúlega mikla breytingar. Og það það sem ég langaði kannski og það er gaman að heyra allt áhugavert að þú hefur verið í skóla erlendis því að það er bara orðið í auknum mæli reynsla fólks, ungs fólks og það að hvort sem það hefur búið eldisfættar eða það fer tímabundið. Þannig að vera svolítið gaman að heyra betur svona ef þið lítið tilbaka í ykkar reynslu, og það bara bið ykkur að reflektera á það sem þið þekkið eða hafið reynslu af. Hvernig hafa þessar breytingar endurspeglast í ykkar reynslu af skólastarfi? Hvað það sem að ef þið bara mættu breyta, ef þið gætu breytt einhverju í hvort sem grunnskóla eða framhaldsskóla, hvað hefðu þið viljað sjá öðruvísi? Og ef þið hafið reynslu eins og þú Alda af skóla erlendis, hvað finnst þér vera munur á íslensku skólastarfi og því sem þú upplifið þar? Og svo, ég ætla bara að láta þetta duga því þið fáðu ég get alltaf að tala við ykkur. Frábært. Ekki einhverju fleiri sem vilja Haukur, getum við ekki, tekið þetta eins saman þannig að svo tökum við einu línu og látum við svara í lokin. Já, bara takk fyrir mjög fróðlega erindi. Mín spurning var eiginlega svo við sáum glögglega hvernig stéttastaða hefur haft meiri og meiri áhrif á námsárangur á undanförnum árum. Það sem ég var að velta fyrir mér, hefur þetta verið greint með kynjabreytunum líka í huga? Það er að segja hvort að stéttastaða hafi mismunandi áhrif eftir kynjum. Hvort að greiningin hafi gerð og þá kannski fá örfá orð hver þau áhrif eru. Ég ætti veist að byrja að kynna ykkur sem segja Já, Haukur Arason, ég er dósent hér á menntavísindasviði og var greindi náttúruvísindin í PISA. Já, mjög gott, hvort það hefur verið kynjabreytan hafi verið greint. En alltaf mjög hrifin, ekki öllu sko. Ekki fleiri? Já, gjör svo vel. Þú kynir þig kannski upphafi sem við... Góðan daginn, ég heiti Hrafnkell Tryggvason frá Swiss Global. Okkar markmiðið að bjóða upp á free online education system og við erum að gera það. Ég verið að vinna í Kenya og Afríku. Núna í augnablikinu verið að kynna þessa hugmynd í Sierra Leone og okkur var ekki sparkað út, þannig að við erum ennþá í fundaröð þar og þetta gengur út á jöfnuð, við talaðum ójöfnuð, ég talaði jöfnuð, að gefa fólki, fátæku fólki, ókeypis menntun og fjármagna það með ýmsum ráðum, það er hægt. Ég er búinn að vinna að þessu í mörg ár, til að gera spurninguna einfalda, þá hvaða trú hafið þið á þessu fyrir Ísland, vegna þess að ég átti fund með sérfræðing mennta barnamálaráðuneyti fyrir rúmri viku síðan og fullorðna sögðu þetta er flott hugmynd en menntamálaráðherra vill ekki gera neitt í málinu. Og aðgangur af netinu og vefstofum, sem ég kýsa að kalla vefstofur, eru vídeó og gera kennsluefni þar, bjóða upp á það ókeypis. Og það þýðir það að það hafa allir aðgang að netinu. Það sem er hvenær sem er 24/7 og þetta eykur jöfnuð, gríðarlega jöfnuð, líka kynjamismunur, stúlkur geta nálgast efnið, svo líka til fullt af fólki sem ekki kann neitt sem orðið fullorðið, það getur líka nálgast efnið. Þannig að ég er ennþá hissa, ég er að bíða eftir svari, opinberu svari frá mennta barnamálaráðuneytinu sem skýra út fyrir mér hvernig stendur á þessu. Og mér var boðið upp á það að fá að spyrja aftur, þannig að ég er staddur þarna og ég hef náttúrulega að fá svar við þessu. Þessu farið líklega bara svar frá mennta og barnamálaráðuneytinu. Kannski er hægt að gefa svar þegar maður veit ekki hvernig alveg nákvæmlega er, en ég heyri hvað þú segja.
þetta eitt af því sem er verið að nota í Úkraínu, fyrir kynningu á því í dýpilíkunni, að það er verið að nota þess að börnin þurfi ekki að fara í skólann, að það er verið að kenna þeim á netinu og nýta það sem þetta ekki aftur úr í menntuninni sinni. Þið fengu góða spurningu, stelpur, hér beint frá Kolbrúnu. Já. Spyr hvort við byrjum þar og svo bara og þó kannski ef við erum með einhver ódeilu lokaorð líka. Gjörðu þið svo vel, þið byrjum og svo bara kemur David og... Ég kannski byrja þarna með þú sagði með reynslana erlendis og svona, kannski ekkert endilega alveg beintengt þessari könnun, en það sem maður tekur helst eftir er bara munur á aga í náminu. Aginn hérlendis er miklu minni heldur en allt sem ég upplifði erlendis. Ég átti heima á 2 mismunandi stöðum og aginn sem ég upplifði þar með við hér, maður mætti næstu í segja að við séum bara í núlli hér með við annars staðar, hérna tala ég algjörlega persónulega reynslu, sko. En einmitt, svo var litli bróðir minn sem er núna í grunnskóla, hefur sagt nákvæmlega það sama. Hann kom úr kerfi þar sem að það var bara alltaf hlustað á kennara einmitt. Það var símar voru ekki snertir í kennslustundum, það var alltaf, þú veist, allir voru virtir nemendur og kennarar og almennur agi bara gagnvart námi var miklu meiri. Svo kom hún hingað, kom heim eftir fyrsta skóladaginn og sagði, vá, ég trúi ekki að krakkar hagi sig svona í kennslustofunni. Og það kannski bara sýnir eitthvað smá það að ef við erum að koma verður út í svona könnunum heldur en önnur lönd, þá kannski ekkert endilega bara fyrir okkur saman við Norðurlöndin, heldur kannski svona, hafum verið í Evrópu kannski í heild sinni. Einmitt, ég held að aginn spilar rosa mikið inn í þetta, að ef að aginn er meiri, þá held ég að árangurinn gæti líka verið miklu meiri og betri heldur en er núna. Já, ég tek alveg undir það. Það er engin agi í kennslustofum, hvort sem það er í grunnskóla eða framhaldsskóla. Bara alls ekki. Fólk hefur kannski líka tekið eftir þetta náttúrulega með tæknivæðinguna sem er í gangi, þá eru allir í símanum og mér finnst gott dæmi um þetta tipp. Það er náttúrulega nokkra sekúndna vídeó og ef mann er líka það ekki fyrstu 3 sekúndna þá skrólar maður. Það er svolítið þannig, bara svona athygli sem krakkar eru búin að læra. Ef þeim líkar það ekki, þá bara halda áfram. En já, þetta var svo margar spurningar, ég verði að skoða þetta hérna hjá þér. Bara hérna, hvað hægt að bæta hérna? Já, hvað hægt að bæta? Stór spurning. Já, svara. Já, sko, ég efast ekki það að strax þegar ég labbaði út, þá verið svona, ég ætla með þetta, sko, bara fyrsta sem dettur í hug er bara eins og listgreinar og það. Mér finnst það mjög vanmetið. Krakkar læra mjög mikið á því að fá að skapa og gera eitthvað með höndunum. Og það er það sem er ekki líka tekið inn í það. Þú veist, þegar það er verið að gera svona kannanir og svona, þá er þetta alltaf á bóknum. Og það er mjög ósanngjarnt út af því að ekki erum við öll eins og það gleymist. Þannig að það er aukning af nemendur sem er að fara í verknám og þannig að það er svona, það er ekki samræmi á milli hvað við erum að kanna og hvað nemendur á Íslandi eru að sækjast eftir. Og kannski bara svona almennt, ég held að yfir höfuð séu iðngreinar ekki bara á Íslandi heldur í heild sinni að stækka og þá einmitt eins og þú sagðir, eru svona kannanir kannski alltaf úreltar á sömu leyti, sko. Já, þannig að, já, mér finnst það klárlega, og það er bara líka fjölbreytni í kennslustofum og hvernig við lærum. Það er ekki alltaf, besta leiðin að læra að sitja við borð, í klukkustund og hlusta á kennarann tala. Frekar að fá nemendur til þess að fá að blandast aðeins meira inn í hvað er verið að læra. Og bara leikir eru leiðin. Frábæri punktar og ég sá eitthvað from you, David, not so long ago. You were talking about that we don't know the qualities we need in the future. We don't know what we should be. We are always testing mathematics and reading, but maybe we need artists, or isn't it? So maybe she is totally right. We are measuring the best things, or yeah. Það kom bein spurning meiri áhrif á stéttastöðu, það væri að hafa áhrif á menntun, hvort það væri reynd kynjabreytan. Það er mismunandi, bara að stéttasta hafi mismunandi áhrif á kyn og
og allavega ekki þannig að við getum alltaf, þannig að Nei. þú að spyrja eins og ég skilur rétt hvort það sé víxlverkun á milli stéttabakgrunns og Já, kyns. myndirnar sem þú sýndir okkur lítið öðruvísi út ef þær hefðu verið greindar eftir kynjum, til dæmis. Já, stuttasvarið bara nei, sko. Okay. Það er áhugavert. Já. Hefurðu skoðað það? Vegna þess að ég skoðaði þetta einhvern tímann á fyrri stigum, ég hef ekki skoðað þetta fyrir núna, 2022, en þá var það þannig að sem sagt strákar í verkalýðsstéttunum komu verr út heldur en stelpur í verkalýðsstéttum. Þannig að það, varstu ekki að meina það? Jú, ég meina það. Já. Það er kynjamunurinn, sko. Já, ég meina þegar þú tekur saman stétt og kyn, þá sem sagt, þá má segja sko að í rauninni eru það verkalýðsstelpurnar sem eru að hækka meðaltal stelpna almennt. Það er ekkert svo mikill munur á millistéttar strák og stelpu. Þannig hefur þetta verið bæði hérlendis og ellendis. Þannig að ég bara... Þú bara ósammála því. Já, þetta er allavega eitthvað sem kom út í fyrri könnunum. Ég er ekki búin að skoða það núna. En allavega, það er alveg ekkert óhugsandi að stéttabakgrunn hafa ólíka áhrif á kynin. Þetta er frekar einfalt aðgerð að skoða, sko. Það var ekki allavega marktækur munur, sem því ekki mælanlegur munur. Eru fleiri spurningar ekki? Nei, ekki núna því meir. En við getum haldið áfram að spjalla aðeins eftir. Viltu segja eitthvað að lokum, David? No, I was just, I'm not sure if I, understood the last question correctly, but I was just reminded of this whole discussion about skærmtid, Denmark. Yeah. It was a raging debate, and now it's basically there was so much digitalization. Every student got the computer back home, and now it's a different way. It's restricting students, and now the talk is about getting all the Chromebooks out of the schools. I'm not not sure what's better one way or the other, but it's a hot topic. Yeah. Definitely one of those things that we have done in the municipalities, like buying smartphones or smart tablets to every child. So yeah, that's one of the things we have changed and hope is getting better. Örugglega sumt af því betra, en við náum ekki allir hér, en þetta er lang stærsta verkefni sveitarfélaga. Það er grunnskólinn og menntun barna og umönnun barna. Við erum þetta stóra þorp, þannig að þetta er ótrúlega gaman og merkilegt að fá að vera með í þessari fundaröð og í þessari vinnu sem stendur yfir í að bæta grunnskólann. Við höfum verið núna hefur grunnskólinn verið í hendur sveitarfélagi í 1/4 af öld og við höfum verið að taka þetta út saman og vinna saman að því. Bæði fræðafólkið og kennarar og ráðuneytið og vonandi í meira mæli líka nemendur því ég held að við þurfum það líka. Og það er svo margt sem við gætum eflaust gert betur. Ég ætla bara að ljúka því, ég ætla bara að þakka ykkur kærlega fyrir og bara takka ykkur gefa öllum gott flætt. Allir að bíða eftir forsetaframboði, við erum með einn hér forseta sem ætlar að fá að ljúka hér, okkar eigin forseta í þessu herbyggi. Hann er Kolbrún, bara gjörðu svo vel og þú líkur þessari framlegu fundaröð hér með. Innilega þakkir kæru frumalendur og Alda og Valgerður og Heiða Björk fyrir frábæra fundarstjórn. Mér langaði bara því til síðasta svona formlega málstofan í þessari PISA-málstofuröð. Það langaði mig að þakka öllum frábæru samstarfsaðilum, fólki ykkur í ráðuneytinu, kennarsambandinu, sambandi sveitarfélaga, svo heimili og skóla og mér langaði að minna ykkur á að allar þessar málstofur hafa verið ótrúlega áhugaverðar, hafa skapast mjög góður umræður og við höfum verið að kafa dýptina, fara meira í þessar upplýsingar og þessi gögn sem liggja þarna baki og svo er líka svo mikilvægt að spegla það og skoða rannsóknir sem við höfum bæði úr íslenskum aðstæðum og auðvitað nágrannalöndum okkar og af því að PISA-könnunin er bara eitt verkfæri, ein könnun af mörgum, vissulega. Og mér langaði að segja því að þetta var svo frábær ápunktur frá þér, Valgerður varðandi listsköpunina, að nú er OECD einmitt að beina sjónum sínum að þeirri hefni og er að koma með kannaði viðhorf og mat nemenda til sköpunar í skólastarfi og eigin hæfni í því og það kemur skýrsla núna í sumar. Já, ég vil sérstaklega þakka líka Guðmundi hjá Miðstöð menntunar og skólaþjónustu núna hjá Mennta- og barnamálaráðuneyti fyrir frábæra samvinnu í PISA.
ég sé þið hérna aftasta bekk sem að sá allar tölfræði greiningarnar. Og já, allar málstofunar eru upptökur aðgengilegar á YouTube síðu Menntakerfisins. Og eins og ég segi, þetta ekki bara spurningum sem að rýna í einhvern slæman árangur Íslands í í stærðfræði og læs- og náttúruvísindum, heldur erum við að skoða þetta heildstætt og þetta eru mjög mikið áhugaverðar upplýsingar þarna inni og þessi hæfni, við viljum þetta mikilvæg hæfni. Við viljum að skólinn og menntakerfið sé að gefa öllum börnum lykil að samfélaginu og þar það tungumálið, þar það greiningarhæfnin, þar það gagnrýnin hugsun, geta greint kjarna frá hisminu, hismið frá kjarnanum. En heyrðu, svona í lokin, bara takk og takk öll sem hafa verið með okkur í dag og endilega getum haldið samtalinu áfram frammi, það eru léttar veitingar. Mér langaði til að fá að þakka Berglindi Axelsdóttur, verkefnastjóra, komdu til mín, kæra Berglind. Jú, komdu. Ræðsvist búin að vera potturinn og pannan og bakvið þessa málstofuröð. Hún verkefnastjóri læsis- og lestrarkennslu. Mér langar að þakka þér innilega fyrir þetta frábært starf og undirbúning. Takk. Og þá segi ég þessari samsettu lokið og við getum veitingar. Takk fyrir. Já, endilega, það nóg til.